Aitäh! Ma ei olekski sõna võtnud, kui eelkõneleja ei oleks hakanud siin selles küsimuses millegipärast EKRE-t süüdistama, keda sellel ajal ei olnud olemaski veel, ja mingisuguseid sotsiaalmeedias mingisuguseid inimesi, kellega tema ebasensuursete sõnadega vaidlustes on laskunud pidama EKRE liikmeteks. Ma ei tea, no minu meelest see ei ole üldse mitte mingisugune tase, millega tulla siia Riigikogu ette diskuteerima või kaitsma siis enda kunagisi samme ja välja ütlemisi, et ESM on Eestile kasulik investeering. Me teame, et kasu ei ole sealt mitte midagi tulnud. Me oleme maksnud ligi 150 miljonit otsest raha välja, annud 1,3 miljardit garantiisid ja need 1,3 miljardit kõiguvad meil peakohal mõõgana ja riskina. Me ei tea, mis hetk saabub, et me peame neid summad välja käima ja sellisel juhul, vaadates veel seda lepingut, siis ülikiire ajajooksul, kui me suudame need rahad kuskilt laenata, siis lisanduvad meile veel ka intressid ja kahtlemata, arvestades seda, et kogu see praegu sisse makstud raha 50 aastaga läheb nulli, me ei saa sealt mitte midagi tagasi, siis on ikkagi ääretult kummaline väita, et tegemist oleks Eestile kasuliku investeeringuga. Seda enam, kui me vaatame Kreekat, kuhu meie rahad on läinud, siis palgatase on suurem, pensionid on oluliselt suuremad kui meie inimestel, nii et imestada selle üle, et meie inimesed pahandavad, miks me maksame kinni meist rikkamate riikide pillerkaaritamisi, samas kui meie enda inimeste palkadeks ja pensioniteks ja erinevateks toetusteks raha puudub, siis selline imestamine härra Ligi poolt on ikka ülimalt küüniline. Seda enam veel, kui mõelda, et mingit kohustust meil ESM-iga liituda ei olnud, seda ei teinud mitmed Euroopa riigid ja mitte keegi ei vaata nende peale viltu, mitte keegi ei ole Euroopa Liidus asunud neid kuidagi survestama või süüdistama või karistama. Ja tüüpiline käitumine Eesti poolt ongi ju see, et me oleme alati kõigega nõus. Alati kõigega nõus, sõltumata sellest, kas see on meile kasulik, kas see on meile vajalik, kas sellel asjal on vähimatki mõtet. Me näeme seda enda välispoliitikas. Me just kuulsime väliskomisjonis, kuidas välisministeeriumi esindaja teatas meile, et IMF soovib luua Euroopa arengupanka ja Eesti seisukoht on, me toetame seda. Kui suured saavad olema meie kohustused, mis see meile maksma läheb, absoluutselt mitte mingisugust informatsiooni selle kohta ei ole. Ja kui küsida, et kuidas ja miks me siis nõus olime? Ei, no loomulikult, ega me ei saa ju siis vastu olla, et küll see info siis tuleb selle kohta hiljem ja no aga mina küsiks, et kui see info on selline, et see on Eestile kahjulik, meil ei ole mõtekas sellega liituda, aga me oleme juba nõusoleku annud, mis moodi me siis sellisel hetkel ütleme, et ei, me ei ole nõus. Ja täpselt samamoodi on see ESM ja igasugused lugematud muud asjad. Me oleme kõigega nõus ükskõik millega, ükskõik kui kahjulik või mõtetuse Eesti riigile on. Ja selline poliitika, see on hullumeelne. Me peame lähtuma sellest, mis on meie ülesanne ja kohus Eesti riigi eest seista. Aitäh!